Также в числе спонсоров жители села Сартакан-Юрта. Дорогие друзья, поблагодарим наших спонсоров горячими аплодисментами. Здесь в списке очень большие суммы стоят. У каждого спонсора приличная сумма. Большое вам спасибо. Борец в красном трико Байжангаев Доржи представляет команду Лхаготинского района. Борцу 37 лет, мастер спорта, чемпион и призёр первенства Забайкальского края и Республики Бурятия, чемпион Кубка Владимира Цыреня. Борец в синем трико Дондоков Баир представляет команду Долгинского района, борцу 39 лет, кандидат в мастера спорта, призёр Агинского городского округа. Удостоверение.